Omo botanical garden omo bo jagao klai o thai hingkangke Telangana Hyderabad Gachibowli ni area o obo kaisa berai naijaknai thai tai o jagao himgrokjaknai tai khaprumjaknai rok tongoi tongo ta bisingo hapka obo hingke puilani gate ni bwskangni oro nainadi khumrok naithok kaijak khum bagan obo bwskangni kisisa bwskang dikholono kisisa bwskang phaimani yagulo hingke o je musini murti takjak no malainai hingke taisa bwskang hayo sing thangkang hingke oro nuknai gari bai khaiui beraiui naijaknai oboni price hingka 200 taka eba 200 rupees oro hingke wani nok tangjak kobo hingke wani nok tangjak naithok khaiui swnamui tonjak obo hingke cherai rokni bagui thwngjaknai oro kwbangma cherai rok thwngui tongbaio oro cherai rokni thwngjaknai hasingsa tolao rwjak jate dukhu rok maya wngnani bagui oro obo hingkake cherai rokni thwngjaknaini yakse glao kaisa asugui rok tongjaknai tei buphang koto kaijak naithok ke swnamjak yang taisa bwskango thangkang hingke oro nuknai kwbangma thwngmung rok oro thwngui mano yoroko baharjaknai rok tai kasaui thangjaknai tirkokjaknai abti rok o jaga tongo obo hingke party zone hingjago o jagao chamung rok phalo tai kwbangma no oro party rok khaimano obo hingke rung kajaknai oro rung kaimano tabuk hingke tui ranmani bai rung rok bathagri tonojak ke tui bo ranui thangbaikha o jaga cherai rok yakung bai khaiui gogiri gwnang juta kajak khaiui oro thwngui tongbaio amake chalokjaknai rok oro naidi moyur naithok ke ko moyur mangnui oro naithok khaiui tongkha obo hingke bwrwi rokni gyms khaijaknai free oro free gyms khaimano bwrwi rokni thai obo hingke himgrokjaknai lama yang tui himgrogui mano tai khapromui bo mano obo hingke
kaisa bufang rok kaijak jaga oro hingke larima tongmani jaga jago ke oro larima rok tongo obo hingke kaisa thaino obo hingke bufang wafang tongmani jaga tai obo hingke paper garden jago obo hingke pencil garden jago oro bahai no bufang wafang tongmani jaga no obo hingke rainbow garden sokleng garden hinui mano hingke oro naithok ke bufang kaijak obo trees of Telangana ni bufang rok hinui mano asung nung sinai tini ni bagai jotono na hambai nai tongmani bagai